İngiltere Lord Salisbury Sir Henry Lloyd Fransa Count Bourgoin, Count Schudurdi. Saffet Paşa, 1232 sene-i hicriyesinde Dersaadet'te tevlid edilmiştir. Pederi Erbab Erbab ve Bisarı'dan olup, erbab, sureti ve serveti ve Bisarı'dan, serveti ve Bisarı'dan olup, oğlanın talim ve terbiyesine pek ziyade itina ile hanesinde hususi malumlar hususi malumlar ve istehsile lisan medruzadeni Garbi ve Farsi lisan ve edebiyatını riyaziyat ve tarih talim ediyormuş. Saffet Paşa daha küçük yaşta iken bu iki lisanda pek ziyade resuh ve iktidar iktidar piyada eylemiştir. Pederi kendisini bidayette ehl-i kalem ve şair olarak yetiştirmek istemiş ise de Bilahire tebdil efkârı ile diplomasi sevkine idhale karar. Diplomasi salkına ithal karar vermiştir. Bu efkâr ona Alkaid'den Sadrıazam Rüştü Paşa, merhum olmuştur, bu fikir Bu fikir takrir ettikten sonra Safvet için bir Fransızca hocası tutulmuş. Çocuk bu muallimden Latince ve coğrafya dahi talim etmiştir.